Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. Etia sabo aji laga Nagamese News Roundup. Sorkar khan pra 31 opposition parties ke koa tu Indian manu Afghanistan te phasi kena thakia khan ke evacuate kura tu immediate priority ase kuishe. Etu tu all party meeting lua homoi te ulaishe. Sorkar khan pra 31 opposition parties ke koa tu Indian manu Afghanistan te phasi kena thakia khan ke evacuate kura tu immediate priority ase kuishe. Etu tu all party meeting lua homoi te ulaishe. Sources hisab te 15,000 manu khan tu Afghanistan pra ulabole sorkar ke contact kurishe. Aro etu logote Minister S Jaishankar pra opposition parties ke dusra nations khan pra evacuation steps khan lua khan janaishe. Tai pra koa tu Indian khan bi kiman evacuate kuribo paribo try kuri ase. Aro etu tu tai khan laga top priority ase kuishe. Sources hisab te sorkar pra opposition leaders ke koa tu Taliban khan tu United States aro tai khan laga allies logote promise kuri kena thakia tu bhangai dishe kuishe. Meeting te Union Minister aro Rajya Sabha MP Piyush Goyal etu logote Parliamentary Affairs Minister Pralhad Joshi bi meeting attend kurishe. Opposition leaders majote Congress leader Mallikarjun Kharge Rajya Sabha te opposition leader aro Adhir Ranjan Chowdhury Lok Sabha te party chief khan bi present thakishe. India khan tu Kabul pra duita flights operate kuribo di ase aro tai khan tu 300 manu tu evacuate kuri kena ase. Manipur laga notun governor hobole thakia La Ganesan ke Thursday te Chief Minister N Biren Singh, Deputy Chief Minister Y Joykumar, Work Minister Th Biswajit Singh, Education K Rajan, Tribal Affairs Minister Vungzagin aro alag high ranking officials khan Imphal te Raj Bhavan pra receive kurishe. Agete Governor Designate La Ganesan ke Chief Secretary Rajesh Kumar Ranjan pra Bir Tikendrajit International Airport pra loishe. Tai Manipur laga 17th Governor hobole ase, Najma Heptulla laga piche, aro tarik 27th te charge loi lobo. Etu homoi Communist Party of India Marxist State Committee K Santha pra koishe, Dr. Najma Heptulla kun bishi buria likhia, experienced aro secular manu ase, tai retire hua piche te state te aro bi ekta nutun governor kun sapha, educated, secular aro manu khan ke bhabna kuria enika lage koishe. Sources kunba logote jani paishe ki 17th Governor ke kunba din piche te shapat dibo Union Home Ministry aro ruling party aro tai khan laga partners khan laga agent nishina kuri kena. CPIM pra koishe, manu ekjon ke governor banabole ase koile center pra etu state sorkar ke consult kuribole lage. Santha pra aro koishe, media reports khan pra jani paishe etu Manipur laga nutun governor kuribole thakia tu ekta controversial manu ase. Tamil Nadu BJP laga former erstwhile president SP Kirupanidhi kun ekta professional doctor ase, tai pra 2003 te ekta interview te koishe, Indore te BJP National Council meeting te tai Taj Residency jabole nimite tai laga gari rukhi thakia homoi BJP laga National Council member ekjon Thiru La Ganesan koi kena thakia pra ahi kena tai laga caste name loi kena verbally abuse kurishe koishe. Tai pra thanda kuribole koshish kuria piche te bi etu manu pra tai laga ghussa bishi dikha koishe. Etu jhagara tu Ganesan pra party fund misuse kuria nimite hoishe. Tai koishe Ganesan pra party fund bishi misa mishi chulai dia paishe. Etu hadsa hua piche te SP Kirupanidhi tu DMK join kuri loishe. La Ganesan RSS laga ekta pracharak thakishe report laga hisab te. Tai SSLC tak purishe aro Madhya Pradesh laga MP thakishe. CPIM pra koishe Manipur te 2022 sal te election ahi ase. Etu nimite ekta sapha, secular, educated aro manu laga khushi governor ekta lage koishe. Taliban laga spokesperson Zabiullah Mujahid pra koa tu maiki khan tai khan laga safety nimite kam jabo nalage. Tai pra koa tu maiki khan laga safety nimite Taliban group pra undermine kuria laga nahoi, poila kuntu power te thakia homoi te kurishe. Poila 1996 aro 2001 laga homoi te Taliban khan pra maiki khan ke kam te jabole mana kurishe. Aro maiki khan gaonbura kapra para thakibole dishe. Taliban khan para kuntu promise kurishe ki notun homoi anibole ase, bhal hobo karne. Etu te maiki khan laga rights to nidi kuishe. Etia ami khan khata break ekta loi kena ahibo, apni khan sai thakibi. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart World. Welcome back. Aro age news puribo. COVID-19 pandemic jai thakia homoi bacha khan laga schooling te bishi diktar pai thaki ase. COVID bimar hua nimite bacha khan ke online system para hi hikabole ulai jaise. Online classes lua te challenges bishi ase. Aro tate ekta dangor problem thakia tu network bia hua laga ase. Etu laga sobse diktar pa tu rural areas khan ase. Online classes lua te ki diktari samna kuri ase, ahibi ami khan laga reporter logot jani pabo. Moi yate Saint Joseph School Chumukedima te ahina ase, aro yate etia jai thaka online classes etu pandemic time te, to etu la effect khan to both teachers khan aro student aro tahan la parents khan bi etu khan kinya face kuri ase, etu khan la effect to tahan ki ki ase etu olop jani pabo. The main challenge that is, you know, with the students especially is the adaptability. They are truly finding, you know, a hard time to adapt themselves with this online learning, because we were not really used to in the earlier time. So that could be one, the adaptability struggle. And the challenges or the problems that the teachers face, we in fact also faces our own challenges, but knowing our responsibility, we try every possible way to keep in touch with our students. You know, another problem that the students face is a technical issue. Not every student get the access to attend the online classes regularly due to poor network, you know, especially from some remote areas. So in that way, you know, all the students does not really get equal opportunity to be attending online. So that is also one problem that the students also faces. Online classes are good, but except that because of the internet connection, the teachers' explanations are very good, but because of connection, sometimes the video skips and teachers just go and explain. So I would say that online classes are good, but in those areas where the connection is not good, I think I would mostly prefer offline classes. For me, the main difference is social interaction, because, like, I heard once that learning is not a, you know, spectator sport. So I think in online classes, we're just sitting quietly and listening. I think some of them just might be in turn playing games instead of listening to the teacher. Enaka la situation te hoya. In school institution para bi, school para teach kuribo na parile bi, at least they have tried something like online para dibole dia ase. Hoile bi moi kobo mon thaka toh, online para dia bi thik ase na. Hoile bi classroom para lua te etu hi takan student khan para concept khan, chutu mutu khan bhal para jane. Online para toh, okay, not that they are covering the syllabus for 1 year, 1 year laga ni syllabus cover kura ase. Hoile bi online para takan thik para nohoi na, aro in the meantime Nagaland te enaka ase, network bi thik na thake. Time time te na, aro, okay, no doubt about this Kohima, Dimapur and so on. At least somehow they manage. Hoile bi pahar nishina toh dukh thake. And on top of that, situation enaka para tuition lobo koile bi apuni bi jane ase, kenaka ase, pahar bi jabo na pare. To on top of that, moikhan bi parents bi, ama khan bi shikabo mon thakile, bishi bhag toh moikhan bi sob toh grasp nohoi na. To teacher khan bi takan para shika thik ase. Those who are going to appear for board exam, classroom para bi lua bi bhal hobo naki, enaka moi apuni ke janai di ase. Ami khan yate etia dikha nishina online aro offline classes la differences toh yate dikhi paishe, aro student, teachers aro parents khan bi etu online classes pa ki challenges tahan face kuri etu yate koi dishe. Etu nishina specially student khan ase etu la challenges tahan problem face kura toh, because main problem tahan face kura toh etu network issues khan ase. Yate network bishi bia hoa karne tahan ki jao toh teacher khan para explain kura toh etu skip hoi jai, etu network problem karne. Enka hoina tahan etu catch up kuribole diktar pai ja enga koa ase. To aro teacher khan hoile bi takhan etu hikabole takhan bi diktar pai, kile koile sob to ekbar para cover kuribo napare offline classes te nishina. To bishi bhag takhan bi sob etu offline he prefer kuri ase. Dimapur Kohima khan te to somehow adjust kuribo pari ase, hoile bi rural areas khan karne to bishi diktar ase etu network problem karne. To etu karne bishi jun to teacher khan bi koa ase aro parents, students khan bi takhan offline he prefer kuri koina. Sungmo with camera person Aaron, Hornbill TV, Dimapur. Horticulture and Border Affairs laga advisor Mhathung Yanthan pra Thursday te NEC 2020 to 2021 aro MIDH 2021 to 2022 laga under te COVID-19 post pandemic economic recovery activities karne winter vegetable seeds identify kuri kena thakia bosti khan nimite flag off kuri dishe. Etu ke North East Council pra fund kuri ase sal 2020 to 2021 nimite. Aro yate pra sal bar quality vegetable seeds farmers khan ke dibole ase. Etu karne 100 vegetable bosti ke sai kena ase 11 districts te. Aro 10,000 crore ke cover kuri. Mission for Integrated Development of Horticulture 2020 to 2021 laga under te 1000 hectare thakia area ke cover kuri kena bosti khan ke vegetable villages koi kena department pra adopt kurishe. Aro etu khan ke kharif aro rabi season te seeds di kena madad kuribole ase. Itya tak 70 vegetable villages districts sob te sai kena ase aro tate state laga sobse youngest district Noklak bi thaki ase. Purchase all these seeds on credit in order to ensure that the seeds reaches the farmers on time. And it is so important that seeds or any planting material, because these are all time-bound activities, we have to ensure that always we distribute the planting material, planting stock on time to the farmers. There are instances where many departments Vegetable villages laga concept to vegetable laga quality uthabole karne ase. Tate pra bikabole paria surplus ani kena bosti laga income te madad kuribo aro khabole thakia available rakhibole paribo. Mhathung Yanthan pra department ke khushi janai kena koishe, winter seeds to 170 bosti ke dibo aro pandemic pra rasta bishi rukai dia piche te bi farmers khan kam nachari kena manu khan ke labh pabole dia ase koishe. Seeds bhag kuria pra farmers khan ke boost kuribo koishe, kile mane etu seeds khan bahar pra bishi dam hoi kena ania laga ase. Tai koishe Nagaland te kafi surplus production ase, hoile bi thik market nahoile bi post harvest technology khan nai. Aro market ekta pra bi channel nakuri diye. Farmers khan ke farming kuri kena real business venture aro nijor ke entrepreneur bhabna kuribole encourage kuribo lage koishe. Nagaland state te job opportunities bishi napa karne Naga manu khan bahar te jai kena kam kure. Nijor ke self sufficient rakhibo karne. Hoile bi ja sal pandemic karne desh te lockdown impose hoishe. Aro piche te bahar te thakia khan nijor laga state te wapas ahishe. Etu nishina duita Naga manu kun nijor laga business shuru kuri kena tai khan nijor pra paria rasta pra society ke modot kuria aro state laga employment sector ke contribute kuria dikhi pai. Etu duijon laga journey aro details sabo reporter Demsezen la logote. Native Enterprises koi kena Dimapur based LED lights manufacturer ekta ase. Kuntu Asu Jamir pra shuru kurishe. Tai tu Delhi te 15 sal tak Delhi IT sector te kam kurishe. Jua sal lockdown homoi te state te wapas aishe aro piche te Nagaland te power supply bia hua dikhi pai kena utu laga problem ke sai kena Jamir pra tai nijor LED lights banabole shuru kurishe. Kote pra power fluctuation ke bi paribole laga ase. To do this specific business, I never had the intention to do it. But of course, I did my researches. Light system bishi bia ase, fluctuation bishi kuri thake. So I've experienced that a lot. When I first came here, I never had the intention moi Nagaland te buhi jao. My heart, my brain was always that side, you know. So moi tate wapas jabole ase koina bhabina kine kine ki start kuribo, yate buhi shole moi ki kuribo, because I have to start from zero again. Market te bishi bhal para jai ase. Dimapur, the business hub, is very complicated also, just to jump into the market so suddenly, because tate non-locals khan bi ase business kura yate moi la department te na. Yes, I want to give a little bit of employment thing also to our youth. So therefore, I'm not hiring any non-local in my office. Tech Neck Computer Institute tu Yan Lotha Izung pra shuru kurishe, kuntu ekta UPSC aspirant thaki ase. Tai pra koishe ki itia laga generation te sob computerized aro online te hua pra students khan ke modot kuribo karne shuru hua janai dishe. Pandemic homoi te schools khan sob online pra loi hoile bi sob students to utu facility napai, utu karne students ke modot dibole utu venture shuru hua janai dishe. Actually, it has always been my endeavor to serve the society, and this computer institute, this Technic Computer Institute, has given me an opportunity to share my talents with the present generation, with everything going online. We give them the opportunity, whatever be it office related or business related, we give them the opportunity to learn new things and become employed in their own capacity. Maybe in the future, if this grows, I think I'll be able to provide more employment in whatever bit I can. Like I said, this is not about me providing employment for the teachers. It's about me giving service to the students. So students are our top priority. It has been hard with mounting pressures from my parents to go for a public sector job. Of course, my journey was really hard. Nagaland state te unemployment la problem tu bishi dangor ekta ase, aro etu pra manu khan nijor ke employed rakhibole karne alag states khan te jai kena tate kam kuri thakishe. Hoile last year lockdown hua karne etu Naga manu khan, bahar te thakia manu khan sob bishi manu ahina aro yate nijor la state te notun venture start kurina dikhi pai ase. Aro etu nishina aji duita manu kun wapas ahina nijor la state te buhina takhan la business venture shuru hua la aro takhan la journey khan koa la bi janai di ase. Moi Azan Jamir with camera person Johnson, Hornbill TV, Dimapur. Etu thakishe aji laga Nagamese News Roundup, aro alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Hornbill TV.